Hallelujah. Praise the Lord. Ti previous nga inbingay ko kat ni Solomon din mawat iti sirib. Kat inted ni Apo Diyos iti sirib. Kunana ijay Santiago siya sinuman nga kasapulan iti wisdom, magkurang iti wisdom, dumawat ka ni Apo Diyos. Kat sigurado saan nga naimot ni Apo Diyos namang ted iti kinasirib. Ngam iti sumaruno nga ibingay ko dito kunana nga Christ is the wisdom of God. 1 Corinthians 1:30. But of Him you are in Christ Jesus. Ti emphasis dito you are in Christ Jesus. Kahit nga sawan inawat mo na Jesus. Pinatim ti naramid na ijay krus ti Kalbaryo para ken ka. Tapno iti kasta agbalin ka nga anak ni Apo Diyos. In Christ, han nga because of your religion, han nga because of your own strength, han nga dijay pigsan, yan yan. No dikat because of Jesus Christ who became for us wisdom from God. Okay. Nya Hesus Kristo ti sirib ni Apo Diyos. Amuyo ti context na dito ijay 1:22 dagiti Hudyo dawatan da ti sign sinyal. Kayat na ti miracle. Okay. Isu nga idi nagmilagro na Jesus pinaaduna iti 5 nga tinapay ken 2 nga ikan. Approximately 16,000 people. Okay, gaputa 5,000 men excluding women and children. Yung mga approximately 16,000. Diuray ko na mga 12,000. Okay. Pinaaduna ti jay 5 nga tinapay kan 2 nga ikan nasdaaw dagiti Hudyo. Okay. Nanganda iti kapkap na kanda nasubra pa iti 12 baskets nga napumpun. Yesu nga kunada, oh, this is the prophet of God. Kunada. Ngam, kabigatan na, sinurot naman nun, tati kunada kat adama nun iti tinapay. Siguro nagayab da pa ya, iti kaduada. Baka in maduda, baka lang taan nga na isurat ijay. Siyempre, inpadamag da nga, naman kami, iti arunga tinapay, pinaaro ni Jesus. Ti propita, ibagbagada, he is the prophet. Okay. Nasapa da nga binirberok na Jesus, hindi nga nabirukan da. Dito'y gayang ti ayan mo. Okay. Kat kuna na Jesus, birberukan da. Haan nga gaputa, kayat dak nga maamuan. Nudiket, gapu ijay tinapay. Uurayan da numang pakano naman ang isuda. Hinya. Nung kunana Jesus ti pudno nga tinapay nga nagapu sa dilangit no kanon yu da itoy saan kayong to nga mabisin. Kunada giti tao itud mo ngay nga rod dagita nga tinapay. Okay, kunana siyak ti tinapay ti biag nga nagapu sa dilangit. Siya sino man nga mangan kanya saan to nga agbisin. Kat maadaan iti agnanayon na biyag. Okay. Inayon na pa'y. Timangan iti lasag ko, minum iti darak. May kan iti agnanayon na biyag. Ay sinuda ito yung manursuro. Diba, da ito yung anak ni Jose, nga karpintiro. Tatay, di nagaramid iti adunga tinapay. Propita da ito Hindi nga kunana nga siya ti tinapay iti biyag. Ay sinuda ito kunana. Inulit-ulit na Jesus. Siya ti tinapay iti biyag. Timangan ti lasag ko, uminom ti darak. Mata, saan nga matay? Okay, maadaan to iti biyag. Nga agnanay. Inulit-ulit na di jay. Amo yung ti paulit-ulit. Kaya't na nga emphasize na isu iti pudno. Okay? Ijay nga pinmanaw da amin. Awan ti tinapay nga kinanda. Okay, dagiti Hudyo kat kayat dati sign.
So nga handangan na mati ka ni Jesus mo, hindi anak ti karpintero ka no. Hindi pobre. Hallelujah. Naidumduman niya po Diyos nga agtrabaho saan nga jay ekspektaran ti tao. Dagiti Hudyos agbirok dati sinyan. Dagiti Greeks agbirok dati sirib. Okay. Isu nga dinailansan ni Jesus ijay krus ti Kalbaryo. Kuna dagiti Hudyo haan nga dayta iti arimi. Gaputa saan nga kaya nga isalakan ti bagina. Dagiti Greeks hanat nga masirib. That is foolishness. Inyati kastana nga iti ari kat mailan sa ijay krus. Hallelujah. Ngem amuyo dagiti inmawat ken Jesus. But we preach Christ crucified. To the Jews is stumbling block. Maitib kulna. To the Greeks, foolishness. But to those who are called, datayo nga namati, Hudyo ka man, Greek ka man, Christ, the power of God, in the wisdom of God. Do you believe that one? Hallelujah. Isu nga datayo, dumawdawat tayo iti wisdom. Ngam kinapudnuna adda kadatayo. Winawat mo ni Jesus, adakin ka ti sirib niya po. Ti aramidom lang ko ti exercise mo. Jesus Christ is in me. Ti aramidom ko ti follow every step ni Jesus gamin kat every day. Ti pamati nga i-provide na. Saan na nga i-provide ti pamatim para intong bigat. Hallelujah. Saan na nga i-provide ti pamatim intong umay nga lawas next week. Taur-urayon lang. Saan na nga i-provide iti pamatim ti monthly. Tapno urayon lang adi. Kararag ka lang iti. Mamingsan nga aldaw kat adda iti pamatim ti di whole month. Amuyo ti pamatim. Inaldaw dayta. Isu nga everyday nga bumangon ka. I have faith. Oh, you are with me the whole day. Hallelujah. Kasjay gayam ti kararag niya. Gamin no advance mo. Adda ka kanyak iti the whole life ko. No dayjay ti kararag mo. Di urayan kang agkarkararag mo dito no bigat. Tayong kararag mo ti pang agnanayon nga kararag. Kararag mo ti pang may nga bulan. Hani, daily food kunana. Kahit iso nga kunana nga do not worry about tomorrow. Gampo na into no bigat. Ada isu na agkararag ka manon ada isu na. Kasladi jay mana everyday nga ito na haan nga weekly jay mana haan nga monthly no diket everyday. Oh. No adda ni Jesus kada tayo. Masirit tayo. Let's practice. Okay. Amuyo na Jesus. Jesus is the Word of God. John 1:1. In the beginning was the Word. Adati sao. Kati sao adda iti Dios. Kati sao isu Dios. 1:14 ti John. In the Word ti sao nagbalin nga lasag. Nakipagyan kada tayo. Jesus is the Word of God. Isu nga mapanutlaang di jay ti pakaragsakan tayo ket di jay agbasbasa, agdengdengeg, agmeditate iti sauna. Hallelujah. Ket isu nga Christ is the wisdom of God. Ken may sapay nya idumangay ti wisdom niya Apo Dios. Okay. Ti wisdom niya Apo Dios, ti wisdom ti lubong mayat dagiti napigsa. Mayat dagiti dagiti masirib. Inya.
Ngam na iduma iti wisdom ni Apo Diyos. Gaputa piliin na dagiti nanungnung. Kurita basahan tayo. Okay. Verse 27. God has chosen the foolish things of this world to put to shame the wise. Makita mo pinili na dagiti nanungnung dito lubong. Okay, sumano nanungnung ka. Pinili da ka kanya Apo Diyos. Yakat nanungnungak. Isumat pinili da kanya Apo Diyos. Hindi ka ubing ko pa lang, puro ti ibagbagada kanya, awan ti sirip ko. Ijay kan kanay, agay amom, maubing, bubo ka. Tapos jay ti mangmangag ko nga sa uda kanya. Yung apay nga pinili dak ni Apo Diyos. Hallelujah. Nyati sumarunod dito God has chosen the weak things of the world to put to shame. God has chosen the weak things of this world to put to shame the things which are mighty. So nga siya kaanak nga di dyan napigsa nga tao. Okay. So nga no kunam nga napigsa ka, you are not qualified kanya Apo Diyos. Ngam no kunam nga nakapsut ka, hallelujah, you are qualified nga usaran niya Apo Diyos. Gaputa inusar da ka kanya Apo Diyos. Oh, dayjay pinapigsa niya Apo Diyos kunada. Handa kunangan napigsa gamin dayjay. Nasirib gamin dayjay handa kunati tao. Makita ti tao nga it is God who is working through you. Amen. In the best things of the world, in the things which are despised, God has chosen. Iso nga amin nga mauuyang, pinili na. So nga siya kata mo yung sa anak nga di jay ay ang introvert person. Idi elementary up sa anak nga di jay nalaing, sa anak nga di jay masirib. Da kami nga talong agkakabsat, di jay duwa nga kabsat ko, dati unos na. Ngam siyak nga duwa nga babae ti kabsat ko. Siyak nga maudi nga last lalaki awan iti honors ko. Ijay pagadalan. Kasla ubi nga pa lang kurang sa titawon kung mustunod. Gusto nga nagbubli ako iti grade 3. Saan nga nangato ti kita da kanya? Nababati kita da kanya. Hallelujah. Nung apay nga pinili dak na niya Apo Diyos. I am here in front of you, speaking the word of God. Iso nga, no apay nga daak ditoy, no ituloy ta ditoy, that no flesh should glory in His presence. Awan iti mangitanok iti bagina. Gaputa amin nga adda kada tayo. Ita kinabaknang mo, ni Apo Diyos tinangtad kin ka iti sirib tapno agpabaknang ka. Dahita nga sirib mo, God is the source of your wisdom. Awan ti para magtayo. So nga, daytoy iti sasaw ni Apo Diyos, Ama tayo nga Diyos, sapay lakumata, naawatan tayo, kat agbalin tayo nga makabindisyon. Amin nga dakara tayo, it's from the Lord God. Awan ti maiparamag tayo. Amen.